Ini Botrex Fluent Batuk. Ini gue beli di Ion Mall, harganya kalau nggak salah 11.000, 12.000, 13.000 gitu, sekitar segitulah. Ini gue nggak tahu nih untuk batuk berdahak atau tidak, tapi sepertinya untuk tidak berdahak ya, karena tadi ada lagi Botrex 10 dan batuk berdahak, dan PE ini gue nggak tahu artinya apa nih. Mana ya? Nggak ada singkatannya ya, nggak ada kepanjangannya ya. Oh, berarti harga tadi kayaknya 11.000 deh, karena fokus, karena di sini harga HET-nya 9.000 sekian, tapi tadi ya 11.000 ya. Ya udahlah, pada HET ya harusnya harga eceran tertinggi. Ini dia, dalamnya udah kosong. Ya ada lagi deh, ada itunya, bukunya. Oh, PE benar tidak berdahak. Ini bla bla bla. Sebentar. Sehari tadi berapa? Sehari 15 mili ya. Sehari 15 mili. Sehari 3 kali 15 mili. 15 mili itu ada di posisi paling banyak nih, 15 mili. Untuk 2 hari doang nih 15 mili. Nggak nyampe 2 hari, malah sehari lebih. Ini 60 mili. 1 mili aja. Sekali minum 15 mili. 2 kali minum 30 mili. Sehari 3 kali. Berarti kan cuma buat 4 kali minum nih. Cuman ya udahlah. Rasanya mirip OBH nggak ya? Bentar. Oh ya, rasanya mirip. Tadi kenapa gue bilang tunggu bentar, soalnya gue hidung gue mampet nih, jadi gue nggak bisa ngerasain. Bukan nggak bisa ngerasain, cuman ya gimana sih kalau kalian lagi hidung mampet, aromanya nggak terasa, jadi cuma kayak ya pedas doang. Dan tadi setelah gue bisa cium aromanya, ya ini mirip OBH. Jadi ya udah gitu ya, dan oke, bye.